Manga ni lamo dah. Karena sepatu siapa? Jadi, Nek, agak tarang lah, kan Nek nampak ni sudah. Ko minum ko sagadang corona, boleh ka habis wah, anak mau. Habis, busa se banyak ni. Busa se. Ya, kami pagi lah, sampai jam ka suruik aja di rumah. Suruik siapa ko? Suruik. Oh, bia tu suruik tu. Ah, jangan. Udah lama lah dah. Cek Nek ko bia tu suruik habis urang je. Oh, jangan. Itu aku wajib lah, Pak. Minum se lah. Anak mau, Pak? Namonyo apo ya? Iko Herbalife. Herbalife. Iya. Oh, program stamina. Stamina berancak deh. Oh, bukannya untuk diet? Ah, itu kan ini apa? Tadi untuk diet, stamina aja nih. Oh, nambah stamina. Ya, awak kan sehari kan apa-apa pagi, tagak-tagak, aku kadang-kadang goyang, gitu. Oh. Lumayan lah. Bagi yang mau stamina kuat, badan sehat, silakan datang ke sini. Di mana mau jadi? Yang mau kurus. Di Rambai. Di Rambai. Yang mau kurus. Hah? Yang mau kurus juga. Pokoknya yang mau sehat. Kama baliak situ? Kantor, Nit. Karajo, Nit. Hah? Karajo lai. Karajo. Bare, bare. Karajo lai. Hah? Karajo lai. Kamarin lah kanyang. Tadi makan, Nit? Lah. Tadi makan? Ya. Oh, makan kau makan kalau yang pakai kayak itu. Pakai mana? Hah? Lah, Nit. Lah, lah. Manga Nit lamo dah. Sana sepatu. Masuk lah, lah. Fokus lah, Nit. Ah, lah. Aduh, Nit.